@rafumab. Ce matin, en allant au travail, je passe devant cette petite plaque à laquelle je n'avais jamais vraiment prêté attention. À la mémoire de Miquette, les anciens marins reconnaissants. Cette plaque se situe sur la devanture d'un bar très fréquenté par les marins à Toulon, les 5 parties du monde. Intriguée, je mène ma petite recherche sur Internet. La plaque est située à l'entrée d'un quartier que l'on appelle le Petit Chicago. Longtemps délabré, cette partie de la ville fait l'objet d'une rénovation depuis quelques années maintenant. Ce quartier doit son nom aux marins américains qui étaient nombreux après-guerre et jusque dans les années 1980 à faire escale dans le port militaire de la ville. Les rues rappelaient celles de Chicago, parsemées de restaurants, de bars fréquentés par les marins et de bars à filles. Miquette était l'une de ces filles. Née dans les années 1920 en Algérie, elle arrive à Paris dans les années 1940 pour épouser son futur mari. Celui-ci lui avait donné rendez-vous, mais ne vint jamais. Miquette, seule dans Paris, se retrouve à commencer le métier. C'est dans les années 1950 qu'elle débarque à Toulon. Pendant près de 30 ans, elle travaille dans les rues du Petit Chicago en indépendante. Miquette devient une vraie légende. Réputé pour accueillir les jeunes marins, il se formait souvent une file d'attente devant son appartement. Au-delà de son métier, Miquette était aussi une confidente pour de nombreux jeunes hommes. Elle devint rapidement la fille la plus célèbre du quartier. Au caractère bien trempé, les anciens disent se souvenir de ses coups de gueule légendaires. Respectée par toutes les filles, Miquette devient rapidement une maman de substitution pour tout le monde. À 60 ans, elle raccroche, arrête son activité et part vivre dans un HLM de la ville où elle se fait désormais appeler Blanchette. Miquette gagnait jusqu'à 3000 francs par jour, mais selon les dires de ses amis, elle était, je cite, trop généreuse et claquait tout au resto, au café, dans de nouvelles robes. Fallait pas essayer de la raisonner parce qu'elle vous envoyait chier. Blanchette finit ainsi sa vie sans le sou. Plus personne ne vient la voir. Petit à petit, on lui diagnostique un Alzheimer. Elle vit aujourd'hui à plus de 90 ans dans une maison de retraite d'Aubagne et ne se souvient plus de son nom. Pourtant, celui-ci est devenu une véritable légende à Toulon, qui est peut-être la seule ville au monde où trône une plaque rendant hommage à une travailleuse du sexe. Cette plaque a été érigée par les anciens marins clients ou non de Miquette. Dans le Petit Chicago subsistent encore de vieilles devantures de bars à filles fermées depuis des décennies. Quelques établissements subsistent toujours, mais rien à voir avec l'ancien visage du quartier. En se baladant dans la vieille ville, on peut s'amuser à retrouver ces vieux établissements. Certains sont réhabilités et gardent le même nom, comme le Stardust rue Chevalier-Paul, qui est devenu un lieu culturel. L'âme de ces rues peut encore être retrouvée dans le roman de Claude Farrère, Les Petites Allées, ou au détour d'une discussion avec les anciens. Beaucoup de Toulonnais ont une histoire en lien avec ces filles ou les marins. La rénovation du quartier a pris beaucoup de temps car il a fallu retrouver les héritiers des appartements occupés par ces petites allées. Aujourd'hui, le Petit Chicago, malfamé dans les années 80-90, devient un quartier d'art et de sortie qui conserve les traces de l'histoire de toutes ces filles et marins qui sont toujours l'âme de la vieille ville. Rectification, Miquette était vivante en 2014, aujourd'hui je ne sais pas si quelqu'un a un renseignement, je suis preneur. Autre chose de plus triste, la photo de la plaque que j'ai diffusée pour plus de lisibilité est ancienne. Le 22 décembre 2018, elle a été dégradée, brûlée et cassée. La voici aujourd'hui. On lance une cagnotte pour Miquette ? J'aurais pu danser la java. C'était chouette, les filles du bord de mer. Chouin, chouin, chouin. C'était fait pour qui savait y faire. Chouin, chouin, chouin.